Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь шуиськом, кин али гинэ ми борды итӥськиз. Туннэ вераськыны ӵектӥськом удмурт кылдырлыклэн азинскемез сярысь. Нырысик историысь кӧня ке чуръёс, тодосчиос верало, адямиос кема дыр ӵоже кылдытыны тыршизы огъя дунне кыл. Соин ваньзы вераськысалзы, сое ваньзы валасалзы кадь потэ. Соин ик валэктыны луэ эсперанто кылдытӥсьёслэсь тыршемзэс но. Совето Союзын но нимысьтыз «Туркым» группа огазеямын вал. Сталин 30-тӥ аръёсы 16-тӥ съездын пусйиз: социализм быдэс дуннеен вормиз ке, пичи кылъёс бырозы но, кылдоз одӥг бадӟым кыл, сое ваньзы валалозы, соин ваньзы вераськозы. Ярам, ӧй пӧрмы, туннэ ваньмыз сямен пичи калыкъёс утьыны тыршо анай кылзэс. Утьыны гинэ уг, азинтыны тыршо ивор вӧлмытӥсьёс но. Ӵапак та юанэз пыр-поч сэртыны ӵектӥськом куноенымы, «Удмурт дунне» газетлэн валтӥсь редактореныз Алексей Шкляевен. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Алексей Петрович, туннэ ньылетӥ тулыспалэ эфире потӥськом бере, пусйытэк уг луы дыр, туннэ 95 ар тырме «Удмурт дунне» потыны кутскем дырысен. Ӟечкыласьком тӥледыз. Бадӟым тау. Вот ӟечкыласа шуг-секытъёс сярысь вераськыны ӵектӥськом. Тӥ вал нимкылъёсъя но шонер гожъяськонъя элькунӧриын ужады, ведь туж мылокыдо басьтӥськиды вал но, малы меда чусомиз та ӧрилэн ужез? Со нырысьсэ кылдытэмын вал 15 ар талэсь азьвыл, 1995-тӥ арын ми басьтӥськимы вал Конституциез берыктон борды, Удмурт Республикамылэсь Конституцизэ. Туж мылокыдо ужамы, керетылӥм ке но, мон малпасько, вольыт берыктыны быгатӥм кадь. Отӥяз та комиссия, мынам сое ӧри шуэме уг поты, мынам Конституциез но кункат шуэме уг поты. Та комиссиын кылдӥзы бадӟымесь ченгешонъёс, со бордысь кадь потӥзы. Тодосчиосмы, асьмелэн учёнойёсмы, ньыль борддор-вискы ватскыса, пычкиськыса, олокыӵе но кылъёс кылдытъяны кутскизы. Нош ми, нуналлы быдэ калыкен пумиськылыса, соослы газет, журнал лэсьтыса шӧдӥськом, со юри малпам кылъёс, кат, ӧри, азьмурт, азьпукет выллем кылъёс калыке уг пыӵало, калыклэн соосты кутэмез уг поты. Тӥни со бордысь ченгешонъёс потӥзы, собере мон мылкыд кари ачим куриськыса отысь кошкыны. Ну, берлогес со комиссия выльысь кылдытэмын вал асьме президентлэн указеныз, отын гожтэмын сыӵе кескич кыл: данакез адямиос, соос пӧлын Шкляев А.П. но, отчы пырыны кулэ асьсэлэн соглаш луэмзыя. Мынэсьтым соглаш луэмме нокин но ӧз юа, соин ик мон отчы мылкыддэггес ветлӥ. Ӵемысь мон бордысь потылӥзы отын керетонъёс, мон сыӵе урод адями бере, мар каром на, асме тупатыны пересьмыса уг быгатӥськы ни. Соин ик, дыр, со комиссия лябомиз, но со Шкляевен гинэ герӟаськемын ӧвӧл, нырысь-валысь кыӵе ке сыӵе коньдон висъяло вал отчы, эшшо маке-маке юрттэтъёслы вал, берло ваньмыз со кызьы ке но асэрказ лэзиськиз. Кун Кенешмылэн тӧроез луэмысь дугдӥз Игорь Николаевич Семёнов, со но, мон малпасько, со комиссилэсь ужзэ кӧня ке но гуньдытӥз. А вот мон малпасько вал, азьмурт, элькун, кат кылъёс калыке пыӵамын ни шуыса. Верасько ук, ӧнерчиос но верасько, верало со кылъёсты. А «Удмурт дунне» газетын со кылъёс ӟуч сямен гожтӥсько. Асьмеос пумиськылӥськом, дыр, пӧртэм адямиосын, тӥ пумиськылӥськоды, дыр, сыӵеосыныз, кинъёс кат, азьмурт, азьпукет шуо, мон малы ке но пумиськылӥсько сыӵе кылъёсты валасьтэм адямиосын. Тани кат кызьы кылдӥз? Вашкала ӟуч кыл вал кат, солэн пуштросэз палач, меӵак вераса, сое асьмеос удмурт карим но закон интые кутыны кутским. Одӥгаз со комиссиямы, кенешонамы, мон нош ик керетон пуромытӥ, малы со кат кыл кулэ шуыса, мыным дурбасьтӥз туж зол Пётр Поздеев, писатель, со шуэ: закон кыллы дышемын ни удмуртъёс, ударениос солэн берпум слог вылэ усе, туж со лякыт кыл, малы асьмеос тазьы кыл кылдытӥськом на ай. Котьма ке но ми кылим ичи адямиос пӧлы, сое берыктыны ӧм быгатэ. Собере 3-4 час улыса мон кылӥсько шимес ивор: Пётр Кириллович Поздеев кулэм, пе, озьы со асьмелы косон но кадь лэсьтӥз на ай, та кылъёсын чакласькысагес ужано шуыса. Жаляса верано луэ, ми со куронэз ӵемысь быдэсъятэк кельтӥськом. Алексей Петрович, тани мынам юаме потэ, тӥ шуиськоды, тросэз адямиос выль кылъёсты уг куто, уг басьты вераськоназы. Мыным потэ, что ӵемгес со арлыдо адямиос, наверно, да, уже быдэ вуэм адямиос. А вот тани пичи адямиос, кудъёсыз пичи удмуртъёс будо, со катэз но, со элькунэз но, азьмурт кылэз но, сооссэ кылыса будӥзы ке, удмурт кыл чылкытгес луоз кадь потэ мыным. Мон мылкыдыя сыӵе туж ӟуч сямен шуысал, пессимист, а мон уродэзлы оскись адями кадь потэ, мон малпасько, таиз но верамды тӥляд шонер ӧвӧл, егитъёсты, пиналъёсты таӵе суро-пожо кылъёслы дышетыса, асьмеос ум кадь соосты тунсыкъяськытӥське чебер удмурт кылын, асьмеос соосты люкиськом кадь удмурт кыллэсь, соос тани та выль кылъёслы но уз дыше, вуж кылъёсты но соос уз тодэ, соин сэрен лякытак гинэ выжозы кадь мыным потэ ӟуч кылэ, сое асьмеос адӟиськом нылпи садысь но, яслиысь но, школаысь но, бадӟым заведениосысь но. Соин ик тӥ шонер-а, ӧвӧл-а лыдъяськоды, мон уг тодӥськы, мон умойтэм кадь потэ. Соку меӵак юан: кулэ-а выль кылъёсты кылдытон бордын ужаны? Одно кулэ. Мон тани комиослэн со ужаменызы тунсыкъяськисько туж ӵемысь, соос мыным туж матысь калыкъёс кадь пото. Тани кык выль кылдытӥзы. Из сир, измем сир, со янтарь, но наушникез соос шуизы радиопель. Мон туннэ оскисько, из сир кыл чебер ке но, со уз пыӵа коми калык пӧлы но, удмурт калык пӧлы но, малы ке шуоно янтарь кыллы дышемын, со кызьы ке но быдэс дуннеын вӧлмемын. Радиопель мыным кельше, радиопель мыным, наушник интые вераны, со мыным пыӵалоз кадь потэ. Соин ик татын туж, гажано эшъёс, эсэпсэ шедьтыны кулэ, кудӥз вӧлмоз, кудӥз уз вӧлмы. Таиз ӵектон выллем кадь выллем мыным кылӥськиз, мон кылӥ, тӥ «Удмурт дунне» газетысь кошкыны, валтӥсь редакторысь кошкыны дасяськиськоды шуыса. Кытысь тӥ сое кылӥды ни? Радиопель пыр, оло. Радиопель, сарафан радиопель дыр тӥ сое кылӥды. Но таяз учыре сарафан радиопель тӥледды алдамтэ, зэмен но мон матысь дыръёсы малпасько пенсие кошкыны. Шонер мед валалоды, монэ нокин но уг улля, вылӥ кивалтӥсьёс но ӧз вералэ на озьы, аслам ужась эшъёсы но ӧз вералэ на, тон мӧйы шуыса, но мон пӧртэм мугъёсын сэрен та газетысь кошконо луисько 42 ар ужаме бере. Гань-гань шутэтскыны ведь. Нош соку ик юаме потэ ни, кин тӥ интые кылёз? Тазэ сарафан радиопель мыным ӧз на вера, мон созэ уг тодӥськы, куд-ог эшъёс озьы кошкыкузы ужысь асьсэлэсь интызэс вузаны туртто, мон интые Петровез медаз пуктэ вал, мон интые Сидоровез мед пуктозы вал шуыса, мон уг тодӥськы, мон уг тодӥськы, со дама-а луоз, воргорон-а луоз, горд-а луоз, тӧдьы-а луоз, пилеш-а луоз, бабля-а луоз, мон уг тодӥськы, но мон малпасько, «Удмурт дуннеен» кивалтоз быгатӥсь, визьмо, туала улонэз валась адями. Озьы ик тӥ сямен выль кылъёсты кылдытыны кулэ шуись адями шуыса оскем потэ. Озьы мед шуысал со. Удмурт кыл тӥрлыкез узырмытонэ мыло-кыдо пырисько егитъёс но. «Муш» группае туркымэ огазеяськизы финн-угор калыкъёслэн азьветлӥсьёссы. Соослэн но удмурт кылэз азинтонъя тунсыко малпанъёссы но рос-прос ӵектонъёссы удмурт кылын нимкылъёсъя но шонер гожъяськонъя элькун ӧрилы вань. Ми скайп амалэн герӟаськем «Муш» туркымысь одӥгеныз ёзчиен. Ольга Урасинаен ӵектӥськом кылзыны. Культурамес азинтон сярысь ӵемгес но ӵемгес вераськон мынэ ини, нош кылмес азинтон сярысь шергес вераськиськом кадь. Но культураез азинтон сярысь вераськиськом ке, нокызьы но уг яра палэнтыны кылмес азинтонэз но выльдонэз. Соин ик милям вань куд-ог малпанъёсмы та пумысен, асьмелэн «Муш» туркыммылэн. Шуом, туж умой луысал кадь ӧри, тодӥськоды, со удмурт нимкылъёсъя но шонер гожъяськонъя ӧри, элькун ӧри. Со ӧрилэн ке, шуом, луысал вотэсын кыӵе ке но бамез, кудаз со быгатысал вераськыны но шараятыны ас ужзэ. Соку котькуд адями мылкыд карись быгатысал пыриськыны вераськонэ, ченгешонэ, кыӵе ке дэмлан но сётыны быгатысал, оло. Ми малпаськом, озьы туж умой луысал кадь, соку, оло, пумитъяськись адямиос но шергес ас мылкыдзэс верасалзы пумит, выль кылъёслы пумит. Озьы ик малпаськом, умой луысал бичетын, шуом, кыкетӥ бичет вылэ пыкъяськыса мон али верасько, умой луысал кылъёсты пыр-поч валэктэмын ке луысал, малы со кыл кыӵе ке но валатонэз валэктон понна кутэмын, кытысь со кыл басьтэмын, я вераськетысь, я литератураысь, яке так малпамын. Малы ке шуоно, таӵе юн-юн пыр-поч валэктон, со сётэ ини, кызьы шуод, адямилы со юнматэ-а, мар-а, юнматэ та кылэз, и адями уже пумит, уз ни сокем дыр пумитъяськы та кыллы. Оля Урасинова, юри, малы ке шуоно, передачалы понна Мускоысен. Бадӟым тау.